fa Talofa TV Samoa le neba ngaraso ila fa fonga mai Samoa Malo so fo mo Malo le langi mamba le was for 5 minute te ai leono ile fiafi le tau fiafi nei Amerika ile ilona so suma le fitu le asolulu nei i Amerika nei ia Malo la so fo Malo le langi fo lau fa Talofa tu po io la fa ngalwenga lo fa no manu ma te talopea ia wa manu ia sio tato tu mama puta foi ma le afionga ia mua e pe no masali ai lo tato pokalame ia iba ia so tai tasi ma lo so fua mua ma lo le langi ma so fua mungia ia ngai foi fa ponga le tato pokalame ri tu ia fa talo fa tu foi le pa ia la selasio Samoa lo mo foi le ngoi fa fung mai tato TV Samoa iba ia so tai tasi alo fa tele atu ia fa talo fa tu le pa ia mal malo so tato tu no le ni foi tai mo tato pokalama a wai tato TV Samoa ile fa mo le va so lente nei ile toi foi mai o le au malanga voile tai mai le fionga ile la ulio le mali toa na uma ia Utah foi mai lo ia le ia foi fa ma va sa a wai tato TV Samoa ia ile foi fa mo ba ai a mananga no fia au mo le fa tu muria foi malo le tunu le fia wa fa nga etia foi de loto mananga ile ma futa foi fa ftai tato ma futa il tato litio tato TV ia ma firo ai foi male au malanga ma ai el fa fianga poli tu ai fa fianga poli fianga ia fa nga te wrong grey ma fa ili e fa pe foi le li TJ la lo ngi Amerika le li yeti ala lo li pe foi yo le mo kule tesa o yo e penesa ia le li yeti e penesa ia le fa fianga le la vanga le fa nga fa singa umio le poli tui o nga koinga maka ale fa mai le ongo am salo a maka ia fa ia ka mo ko fa nga malanga po la casa la caliba nem salo por que le val o le ala le nga bo fongi fa sia fo ngi si sa maka idi tu pe mai wo aku le kulile kulila fo le Baki kuli so nga kupe le fema so nga kupe ia on mo ko fo ilunga le lunga fo el Facebook ia ngi fo la ko ki ele fenga mlanga le fema yo le so nga kupe le al fast ba ko kuli le o ma o le sa ia le polia o le kaimi o le kaimi fo nga le wa sa fa kulanga fa ko ngai ngor se frulu ia le ang fa ko lo security ngai ka yo le fa fo ai le kulia la ngi le nga ka pele ya po manga le manga ye fa fianga le po manga ye fo sa nginga sa ale asivanga le ale social aid nga la ko fa kingo fo le fa moi se o le mere ringa be besi da ku o le ngofo ele sa me fa ya kere iai e fa kupurunga kala ire ia se singa kulia le langa fa ngoi le ya kwa fai mai de leo fa malio o marco kaimi ai le fa pe ele so nga kupe foi o alofa anga moripo ale atunu mo le fai nga malanga sava ai ale nga fi le as e o markaimi ala la ba ku ka ka la fo kupe e la e aku ya alofa anga fa yo mele memori ele nga fa ftai ile sunga fo ya tula e pa male to fa fo ya su foi ia man malu fo le tio ia le sui fonga tai fo ila lato fa mau popo ma sa va ia le nga fia telefone tama ftanga to telefone ma malu le tunu sa iai fo pa io la fa nga nga le po ta mama tina ma tua ia o me vele va ia le nga fia li au mo o na me alo fa nga ilo ma ua nga vai le lava malosi nga fa malosi kwa fai se la totala tapu ia faiva ma ia ma fa manuia fu ile fionga ile ya la man malu le o le fainga malanga wa longona fu ile o tia loto e saunga ngai kinga ma kua ma tama ma tua le tunu ile fu ia fia ma tango fie a war fa tele tala a war fa ia tala fatu ia e fa le ngai de fa mo e fa ma le tunu la sale le me uma ma saunga le mu me um fa tai le fu io va tai le fionga fo ia Samoa tasi ia ma Samoa tasi le fa ma poina fo le fu ai leas ma na ia mata ngo fie telefone ia siva sa fa fia tu fa longo io au kiki ma ngai le ma ia fa mo io tu langa ma san ia pe ona ye le
ai o me fi ai o le ai fa manatu tato tangata talonga tititi ma tikita o mo le si fam kalanga le si lo makua nga sa eri tu le lo makua le mai sa mai kukuila kors fu lima ka usanga fa ya o ia sa lima fama singa o mo fale o le ma alef ka le se ale mal fale sa we fia ka ya la uli man yo ia fa ka yo mo le kwela nga fa ka mo le kwela nga fa ka di tu ile le so sa mo le sen eko la ko fo i so swangi le nga ya le tia sai le nga mo sa o la va ya i aole kai fongo i fa pe fo ile fionga ya la kai posse sam porque le fonga mai lang so so ia mo le kwela nga fa ka ir TV Samoa tai le to lang yo le sunga le pali ia ala lima ia le ole prestene ole Samoan Association nei senei ko nei ia e watulenga nga whaftai o le se leni foi sa mori ia inu ngai le wha moe whaftai foi whenga malanga manatu lau tau nu i New Zealand sa wa ia le bai o le au malanga ono le maua se malolo fo i mai o mai Utah po ia ke ler kupenga maua le po ke ler sering ia le nga whaftai malo le tato tunu ai meso le siufonga Samoa malo la whaftai malo le sai malo le tato tunu le la abela o mai moa ngai le talo tau le matango fia fo i le tau tono sene kunei taliu mai ia na fa wa le tato po karabe Talofa tu mananga fie la o fionga vui ona le fofta mo sa manoa tato to felo ai talo ena malanga tu Samoa tu ua Australia ua base nga foi tato tele to felo ai e fa ftai le tu le mo le manoa ia tato te fa soa mo tato talanoa ia me fo tu pu Samoa talo na tanu atu fenga malanga fa ftai le tu tanu manuia fenga malanga ia i Samoa malo so fo mo Malo so fu folau, malo fu de pale, ia nei foi aso. Ia, matatu se abano buli nei e tatu te ave per fa un per fa sangi de tua o no. Ia. Ora pure fa so fu e lo tu so fu ava per foi lo bai bai le auna. Ia ina ua do mo buli nei felo inga ma lauto una. Ia mai te watu na nai o se lua no usa ia mali chini hoi pataro patwai le sungai ai to pa foi na mulu ia fa pe foi le fionga ia umua ia ma la sunga tu le pa le ni mai ka le aso ma no le soi fu ma no le langi pa mo ni lava pa se pata tu ke le feilo ai ia ile mo foi la pa na besia ia le no fo ka le le yo le tua o pa pe na fa so e no soi fu pre ola Ia ele mo tau mai le tu nei ia tulanga o le tau o iai ia sa tipo man mo foi vai aso Tetee eu mala foi nei le tai au ia o le wa mai ta watu wa mo tingi le la ia ile tulanga pe o nei ai ia o ile ia fa pena foi le fisuia i o le rofo para le le o le tua ia i lo tu soi fua ia pale ola e se foi le fisuia ia o pa venga fai e soi fu mera o tanto tu Malo le pale, malo le folau, ia malo fo i le tawata, ia i lo tu sa se tolu, e me se fo i le whafonga lo tele lo tātu utino, a Talofa Pass Samoa, o ka pia na whakonfo mai, ia i le vaenga ma le vaenga o nei la rulangi i le ngan whapalo. Whaftai, ia, whaftai o leua tātou whelua, i ia le alofa malanga leo le tua pe ona e saunoa. Ia, vui, wa taunuru whainga malanga i Samoa,
ia o le a se whaalongo foi o le tino o le asa whaafong foi ia ua leo lima masina talon tu o Samoa ia o le afta ato i wheloi foi ma le atano pe se eini suinga o le tau a tias foi leo le tau nu atu ma le i le tau Australia ia mes foi le tau Samoa i lau whaafonga ia a mes foi whaalongo le tino vui manangang whaaloalo Ano ba te tu le ba tu fa fo me no ta tu no ia o masalo ua ke tau i o le fa ile ino inga ma le to ma tu me no ke tau i fo na anu tu i Australia tu tau fa masa le Malo sa mo nei o tu tau fa masa ni fo i le bevela ia le tu la mala na pe o na ia le fsu inga o le ba inga ia e ro fai o na le lava e na ta o mai nei fo i le tai ao ia le tasi o mafu e nunu e lo tato motu i se sae ia taro sia alo fo ia le tua ia tau e wala pati ia faina ia lo tato motu e mesi o tato uso i se sae ia tuila manua ia ona o ia mafu ia le ngata o le asusa ia na tawa ia le muito e tawa mo i le talo le tau nei le tae au ia tulanga pe o na iai ia au vaenga na pe o na iai le o le ana ponu ka o jasta ia i le tau eu ia ina muti ini le la ma asa ma foi ia tino tagata ma tu fa ko mele tu ka au be a tu tu pule ola ia ile nga fa lo ia malo faftai tu fesile alo tato atunu i fafonei ola el meli o tupu ia vui o tole to filo im tala no fa tu ia se fa se malo longa le fionga ia vui ia nai ba ia so selua ia na tato to fa solea ia vui ole fesili mua mo le whaafonga fesili tātou atunu. Ko whaalongo lea wa mana o le minsta o tūrisi e tufa le tupe fo i lea o le miliona. A o le iei fuafuanga a le vaenga whaafai, a le Malo. O le tupe na e mua whai e le whale fo i lea e whaamautu i aia fuafuanga fo i le tu Malo ma tūrisi ma tūlanga whaapena. Ma fon whaavai, tūlanga whaapena. O la so fina ngalo le tau pule o whaalia le minsta o tulisi. Whape tufa ia o ngā tupe. Mane ngā whaalo alo vui. Ia malo te atu ia ina ia manino malapa o le miliona o le lusela wafe o ile ina ia whasao i le vaenga le na. O le lusela wafe ia sao o whalongolongo ai le sao noa ngā le fionga le minsta o turisi. Minsta o le menari ia ila na sanonga ia vaenga ma le upumoni a ele fofo le minsta e aloi fa talanoaga le ala ele o le nganga le ana ta fita i tungai ia le fatutu ele kusa mo tasi mal samalinga o le tunu sa moli ia le fionga i le lauri le mali doa te telefono ia le mauna male nei le foi la o mai te imile nei ua e ia ina le masuinga mali e le tele ia nisi o i tu Malo. Alo manino ai le au mainga. Ia ma o le foi sa fa manino ma fa talanoa ina i tonu o le pale mene. Ia le faaogaina o le lua se lau afe lea. Le lua se lau afe lea tapena ai o fisa. Ia ma tapena ai ia lai ai tu tonu ma tutongi o i latou e a foi ma fa me a fa nei ofisa o tutongi o latou me a fa pe ona a fa nga ina e tali ina ma a tofia ina ia ele board ia be chip foi ole ina ia ave ma si ole a foi ole fisa le tono tu pelea ya ole tala la vaya ele se tala va ne ole tu fa va le al tala al minstale na ma na fu ngale na au mai e tu sa ole bele ua ila fu ai e tu sa ua fa ta tala ma fa ia tano le minsta le fu nga fa ta dia la enta otto i tono le vai ka fa mai ia talo fai ile e ave mo be a foi e taua i maai fo ia tagata i le whainga Malo. Taru ai le sao. Ka wae pea no na e sao noa i le vaenga lea. I le ai le fofo ia le whape o le whainga Malo o le whaspa pe awa ia kua ula o la se mea lai whai ala tu wai e o le nganga lea
ole pule tua. Ele ole tu atu ole a pauanga ia me te tauna. No sila totoa ia ile nga ile a faina ina oia. Ele ole tupe fo ia. O tupe ale tunu. Leo uma na fu tau. Ele fainga malo. Ia malo na faaogaina. Ya lea ua mai tauatu ia e fei fōringa mai e selo na faaogaina. Ia maua au mai fo ia ina ofisili ia le afo ile tamaitai tusitala. Ia tūlanga lea pe e saime ua ese aila na faaogaina o le vaenga lea. Ia ese mai fuafuanga lea sa taua e amatai ofisa matūlanga o vaenga. Ia mai le tata. Ia ese na tala le ia ese fuafuanga moni ofisa. Ia hafal valea tala al mitsta. Ia al mitsta na no to stari le lei ia tūlanga e pei una ave ile mata upu ile tunu. Ai mai so sa no nga tunu al parliament. To so le lei le hansa. Ia matoi ma ai le lei ile tayala e pei una fata oto atu ile tanga nuenga. Ia mal mitsta. Ia ona faile ona fu wanga se ele ben tonu ane no musu wai e o te matua te ai lava. Ile ia i Faipule tu tonu wa popolo ketine. Le la utula mai. Al faunga se ina o Malo fa Faipule. Ele wa esela na ko fuanga. Esel fu fuanga sa fata tia te fono mal vai fa fai. Fata si ai mal mixta ya le mtanga nuenga. Ele wa esela na fu fuanga. Ra lava mtalanga. Tu sa ole minsta to sisira to ai awal fa balbalean fa yo ye fuanga langa ele a faida ina o e a faida o pai tanto uma a to no le vai fa fai se foi uma foi tu a ole o inga ia ka fa bela ngai le sa o ni pe pe vai tam fai moi la fa sa eu ta fa na la vai te vai sa o moi la ya ina nga fa lo va tu fa fonga mai le tu Talofa Vui e ingi kala fam singonga le ngai vai aso ngai si ka go ngo Samoa malanga fa lo le ai a mua o le i o tala masani a o io meu morianga o ia o solinga tu la fono a mamafa solinga tu la fono le tagata lo ia tu langa o ia o le e ta o tope ale fai una be ona silo fia le papsino ko ila le sa talia ia le na ave le Tetee o le HRPP ia malfeino pusi ia male HRPP ia le matau pule nei mo ia le Pong tala i le mota ai me so le parliament tu so le wa ave la tu le parliament a lo no winga la tu ave la tu ya e fu ia i o le parliament o le tu nga o le mota a o le ala wale tu langa o ia wa umo na pasi ma wa pasi le parliament tu langa pe ona ia le wa batu nei le tu langa o le papsino kale e pela o le na lo tali e pe le te mile nei o mai ai su lenga a lo tali e fai unga la le e pe ona silafia ia o lo fatali e le tunu a tonu la vai le o to e mama ia ona lo la le o fai unga le papsino ma ulo ia ile ta pule nei pe ona a tato tali nei le nga fa lo a mua Hello. Vui o talonga ia le Pacifica Lente nei Commonwealth Games vai e te sila fie pe fieni pine lo tato atu nuna mau pine aulo ma tulanga fa pena talonga e toa ma vai atu nei o tele i bawa tele ia isi fa tala se fa tala bawa ale baenga ole fa fetai e fu i le auta alo tu wai mai te wat we folinga mai ole tele pine ia ma pine au e bawa mai le baenga le la sisi o me mafa ia mo i lava le we la pe no ai le fionga ia tu o pepe le o fa pe ona te uru ia le baenga fo le nei ole au sisi ia o lo mai elo no fina ngalo i le malo i ia pangia o te tau na faise o male tu ia faini awards le le mo la to we sa pa pe ona pine au mai i talonga nei ale Commonwealth ma le tuan Commonwealth pito anga i so atu lo male Olympic ia e la ona ia ila
te leilo ye pe fia ni pine euro paule mo o te loa yang asa o mata isi ina mawai pine euro ni yo si ina mawai pine euro ya olea be se foi o pine si viva ya manisi o pine apa papea mana ya lele le tau mo fai o alo fana Ia la. te ko ile tu no la tu ta poinga ta tu la mo foi ta po ile mo pe ta poinga fe po e pa te o to ama Ia. olile ta sanga ma le ta ya ta po ia fai pa o alo fana o ta tu o tu o tele i nilo pe mo fi ai pine Samoa pe a fu la na tuanga la to ia manisi o vaenga ya o menino la vai te le tanto pine na mau mai ile si o me ma ile nga paro After Vui, ia, salo tu tasi tato sidi ono tato taimi. Ole poe fa fonga I foi le, poe sila fia le CEO leo. Le fa blabelan tupu le tu ia leo. Ya Yuli monanu. Pe polasi tala polasi me o ena tu langa le. Seli ole CEO le tu ia ia. Si tasi foi o lima malo na ia toto. o tele I maua ye si tala ile na mata pe ona o mai atu ile le nga o lea pe o to ata no mo ile tu no ia Ia la. na tau no mai loa nga isa o lo lava I mo training sa training o le tulanga o te bukarasi o meu bae nga fai ia I tono Malo so se Malo me se la vai Malo te bukarasi esa malanga mai ai le bae nga le auto ta o le IRI ia le sai e nei te mai tai ma le li o la wesa fatino ina ia bae nga pa te fo I Malo ile ke Malo Amerika o na le tulanga ia wa to ia funding ia te bae nga tu o tile nei pe malanga mai na te mo mai no lava anga ino ia I bae nga ia o nga ia fa muta ile fa mai ai na ile surveillance mai nei ia ta fa das ia ile e mo na fatino le o nga le HRPP ile dai au se ta te po ile po pa ia ile spirit ne fa ile la to o ia do le pa ia ma iti ba fa fai ia bela ona ia e o te fa manu o toila ona inicio baeka ia tula pe ona ia e pe ona fa sinia ona tulanga na ia pe fo na ia I fina ngalo te mai tai pale ina ia a pe ona anga ia o nga ia mawai le no le manino mana ma I tulanga ia ona fa o to ai nei me o baeka fa fai le ngang fa lo Tai. Vui lua vai aso taluai le sa tanu ai fo I la fanua Samoa le te tasi voi fai lau tusia Amerika le anga mai ia balaulia ia le fainga Malo fo le palmia mal fainga Malo e se la ko malanga mai ngai funkanga fo ia fai ngai Amerika o Mose kala le fainga malanga I onga o mai pe la se kulanga wa o ia ngai kai mi po mau kingo ele ai malanga falo ele ino tele tununga I meu o balaulia pa pele fai una leo lenga o le balaulia pa pitoa ele fai una te ena se vanga nas ke fa na bela bele malo fia ia o le tulai mai o se fa mai onga mo le tunuku ia manisi lava vai ngai le ta wai ona tau ai ole ia ona e saunoa ia ole failo tuli foi le langolango auto ole vai fafo ia le sa e taua ia o ia le nasa molinda ia le palaulia mai ole palaulia le ngata mai le failo ai ole palaulia fo ia ina ia mawala ba no failo ia I male le te tai o no to no le yonga le prestene ia e pela na fa si o le teletonunga o le protocol masali o palaulia ba pia ele fai na le tamo tonu ho yo la o tapena ia ia fio mal tamai tai pale mia ma se malanga e malanga tu a besi fonisi o bitista ia la to te malanga tu ile fa mo ma le malaulia ta waloa ia ai
o le se pangana lava ia o iai se fa'alavelave tuga ia o la le mafai na fataulu ai o lou lava talitunuga ma maututu e taunuu lava tusau le fuafuaga ma le taimi ua uma le fuafuaina i le agafa'aloalo matu fa'afoga Samoa. Malo whaftai vui, yo te manatu leo whaafonga le atunu, ona le tatou taimi foi tau tulituli. Ia, sauno ia sau nanga murimuri, ona wha umatu le tatou pokalame vui, a whaftai tele nei aso, le mafuta mai, ia, whaasoa mai foi, ia wala wala whaafonga si o tatou atunu, ia olo ai tau malele me whaafonga atu, i whafo nei, mananganga whaaloalo vui. Alo whaftai atu tui le, pa whaftai tu foi a mua, ma tu foi whaafonga mai o tatou atunu. Tulanga o tatou filo inga ma le mautanga o le vaenga sa manatu o ia ta orto se i o i le vai aso fōka. Sa fie whasoa ia i ona o le tulanga foi o le Tetee o le teitai o le HRBB. Ia ona o le tulanga i pei ona awhi ai e le whongafitalai foi o le mauta. Ia le tamaitai foi ia Peros. Ia. Ia le na feina ia Taiwan ia o tele ata lai fai ai ia mai se lava o le tulanga e pei ona ia le teitai o le HRBB lo tatou o tonu ua mea foi maawala e a foi e pei o se ila ma mai tau ai ia lo tu foi malo angai i le malo Samoa e ua ina ele o toe avea mataitai o le tuangai tono o le mauta ia ai leanga o lala maolo ia i le finagalo o le kōkas tātou e teitai pia pe teitai mai whafo pe teitai mai i tuapau i o Salema ia lala mai avea mo lātou teitai o vaenga ia e siwhia fuki e le ia se ia masiwhi aua a le sia tunu e ia i lai fuko whio kai kai o le sia le wa ya mai fuki Amerika ia po feo i teitai o Samoa ia mai se fuki o le ele ai se upu ale malo Amerika faia i le teio teitai tu le epa le a sula na sunga i saina Nia lava. si vangana i lava le media le vangana le media lava la toi o le tiu jale o le media o le mate tu o afu yo anga maanga le malo a se upu le ai na ele teitai o lo to tunu ai mai se foi o tu e lua o le mauta o Amerika il mauta o sui vale mauta o maolunga kai o ngangana e wa ko le ai ia le Samoa i mo fesi o ye e ki ka puli pe wa ka mai le si kuolo pe wa ka mai le si kuolo ia pesi fi fo ia ka lo vai fai le si nu pe fai le si nu ia le nga a uma le ia le ba makua ia o pai le ai a uma le ai ka ku o le sabieta lo ia pula Samoa i vai kon talo Moi la. e me la eu na ia fu ia ta di se io o vai i vai so fo talanoaga ia i fasoa ia ia vaenga ua e leaga ua tele ale nugala alopa fatigata liga hoi pa afaina i fole e ale atua ia ae o le vaenga lenā o le aga faketai ona o le amana ia pea o lo'u vai ia i lautou aunaga ma le tautua le tatou atunuu faafetai fo'i i lautou atunuu ona o loutou amana ia ina o le whainga malanga sa malanga atu o le fionga le te fono ma nisi ia o sui o le vaenga whai ia ainga o le whatu kua i le tua sa mo matasi ia mai tau atu lava ma le tua ia i auto i lautou whatalina o le whainga malanga le si fo le ia i le telo stete o Amerika ia na kumori atu le nganga whaatai ma malo whaatai le tali malo whaatai le tali atunu tai lo tu tali tai o le uia ona o le malo o me leke o e tu te lalo le pulenga a Amerika ia ai o lo te tai mai pea lo tu pinagalo ia isi o tātou malo o kiti man whatau waa ia o soi ia mai a Samoa tu tasi ia peo na mātou mai tawat na o le tu o iei manuia na te umulia tu ia manuia ia te utou me fumi koto sea Pangangauina i te mawainga i tunu ainga me si po i o le kālesia ma le atunu ia
o le tua na te noi fatu o ko ia masani ai tato e sili le manuia o le te foa i nei lo le na titalia ma tai le ano lofa i le telefon ia malfenga malanga sa ba pe na malangatu ia pa te fo i lo tato o no le mo pe o le te i tato o do te fa fo ngai so leo pa o papa i lo do fa fo anga ia pa tai lo do ranga ia o no le amana i o se vai vai o nei ia la se ko le te mari fa fo tato to no ia e poto ale te tai ai al te mi le ato ai se ai la na se uma ile tu i matau ia se fo ile tu ia ele ato fo i so se te tai lava ia ni ai se ni o so na ba a vai tu no wa sala uta ia tonu tai to fa man fa ta ka ta tu me se fo ile au fu lo ma le au fu ta le au fu sina ia le au fu afforta tu ia i lau tuta o inga ma lau tu fa fora ia ai fa pa mo na ma ia tu le o pinga ma tu fiere tua eu tu foi va fidi mai le foi ona fa marina eu tu foi va wale tu ma no na fina ngalo ai ase ma nu ia ona ta tu ia no tu una masa mai il ta tu i samo nei ui se Talofa Pass mua ia o te ato fa foi na foi sai ona ta tu ma ta ngai le ne yaso Whaftai vui, ia whaftai mo le whapanoa ina o taimi mo i maua, e ano so atu taimi o sola, wa lewa tātou te leo te whasoa, a te tonu tātou te wheroa fwoi le vai asa fwou, ia le lofa whasoa mai lo tātou tua, mo nei taimi i whasoi fwoi e lau a whionga vui. Ia soi fwoi. Ua whawhonga tātou atunu, whasoa ma le whionga ia vui, nisi fo me tupu Samoa o le futu a tau le fionga ya Vui Samoa ia e lo tele ni tala mo mai mo le fa fonga nga si tato nu ba vol me la vol me la sa no e vui ile se le ni fo de lo se la wafi o le la ton foi le swimming star por Faipule Minska Turisi. ia e tu fa ya ona ai le fai al mele nga yele fa vai lo se la wafi la so fina ngalu O le lua se la wafe lea e peo masa ngo yei. O le Minska leo o le fiklainga ya ko susulu. Se fika sista i sakapola ma le i ku Malo anga lo sing befa le Minska o Turisi. E sa vui o le makanga mai ngau blokeki o le lua se la wafe le nga mai. Maka dia foi o lua se la wafe lea o nga makal whainga Malo o whaisinga lewa le la ngale a koe le lua le milion mai le lua se la wafe le a makai o nga whai i whale fongu whaavae fo i o official o ku Malo o le salo se den konguanga e whai e whale ngei ua msalo e o isi i ku Malo o se la wafe ngā lu whainga o lako ofisa ngei fo whaavae ngei ia e peo sa nguavu e leo sui mai foi le ma fofonga yo la foi le famklanga ya le ka sule Minska em salo fo o kilo Minska se skula o kilo Minska se skula pe wa fo pe o kilo Minska ele mo mbia kine la kole yo se lu se la wa fe fonga le fa king wai fa le mangi ai manga o ave so song ia ia e lo fa vai nga lenga pe mai buinga fai maka mai ele le block show voi le le fa ko le cosa mo kasia e kai lo ye ngai kai mi wa le fa fole o le fa fole kai fo ia pe o kala mo foi la le Minska ele il palmia marka pengeka poangi skul pole Minska foi le fionga ia le oka la moskele le ai fa ru ia ele ele bloque que ele kai milio ia male Minska kupe fionga ia pola anglosa por mela po avera kupe o avera bosa la wafe ya susu o kele ku Malo lo ave ia lo mo la kupe que o foi ku Malo lo ave ia kai milio ave kai milio ku Malo ia le uma faia la ko ala ko komiki ia la ko fon fa vai ngai mala ko komiki uma ku lewa la ko lor kai milio ngai o la ko pule la ko po ala ko bloque ki ma ni
ngaluenga le foi ai ku Malo ya makai o Makai no fai. io Ia, o pauna na talo mo mai su tato tenu o Samoa. Fai se marolonga foi mai. Ia on tato fasoa le male te mai ta ia sina. Mai moto fa fianga. E whatalofa atu I le lau fionga te mai teitu stala, sina, ma lorso I fomau ane foi vaianga o le aso. Whaftai fo o tātou toe whiloa I lunga o tātou pokalame. Ia. I loa sunga o lo tūt foi a wā ia tātou pokalama. Mau foi sia lau e tātou toe whiloa I foi whaisinga lewa o kere koe whiloa. Ia eva koe se I poki a wā foi ia nisi o mga upuma me o lo tupui nei I tutuila mamanua. Whaftai. Ia. Talofa atua I loa sunga. Malo lava, whaftai sina. Ia, la tātou talame pasolo. Ono tātou taimi. O amari tau Samoa sina, manangang whaloalo. Ia, ole tūlanga le iai le tau, ia olo iai se suinga fuenga le tūlanga le tau teimi nei. Olo vaia ia le lolo wā o le tau, ia male si I mai o le ngatai whale. Ia olo tau Faipule inai foi le malu o le atunu. Ua uma foi ona tuina mai
ele matanga luenga le vai tau ia nisi o la patainga mo le malu le atunu ina ia mawhai o na utangia i la tau ia ua foi lava le saunga le mu ai meste ia le feo inga le i le vao au nuu ia matato motu le anga ia tui manua ia ua uma ona isu ele tato patanga luenga le vai tau ia ni la patainga ina ia vai tete ia tūlanga ia feo ai ia teimi no whai singa lolo wa o le tau o telo teimi o lo pa'u ia ti munga ia o le ngata i whale ia o si ia tūlanga o ngā whawhati teimi nei Sina tūlanga na lo ia tau Raftai, ole mo le whaafonga atu o le tātou atunu langa le sa maua tala. Pe mo i le mato whalongo. Sa tau iei se mafui e na tupu le bao. O motu ia wha mon mole sina mananga whalona. Ua mafu ai ona te telengana. Raftai, te la epa mo asili ia o le tūlanga le iei teimi nei. Ia mo le sila fia e le malu o le atunu o lo mwhaion maa ua mai e tātou pokalama. O lo matai tuina pea ele whainga Malo Amerika Samoa ia tūlanga o ni whengai o inga o papa i le motu i manua. O lo mafu ai o na iai teimi o ua maitawina ai e o lo alala i le motu sa ia le mafui ia ni ngai o inga ua peua a mata o na ngasuso o a wa tupu so ia ele i masani ai o le tūlanga na o le measo le na tea na taunu umai ai ia se tase o sui mai le federali ia o la o sosoani i le mai tauina o whengai o inga i o papa ia le mafua mai ai ona lulu mafui e ia lua matau ma Faipule ina ia le malu o le atunu o loa lala i le motu saa o le vai aso le na te ana o tuai ia le awhionga i le kōwana sili ia manisi fo i o whaululunga mtanga luenga ia o lo tau mwhai a tonu o le tau mwhai se assessment fo ina lo le tūlanga le iai ia ma wha tau nuu ia ni fuafuanga awa ia le staunga le o i la tau lo anana ia pito o le motu i manua Whaftai Whawhea le dal tulanga wo i Talofa Pass. Le whaasoa foi lea ma i motolua. Ia, o le tulanga o se tasina mta upu o lo ulu e bea ia nisi o le malu whewa i o le atunu. O se mta upu foi na langa i le teimi na whataunu ina ia talanoaga i motu a mo lua lea na fio mai ai ia le fio ngai le tamaita i palemia ia whapea fo inisi o lana au tau pulenga ia ma soana upule ma taitai o le motu nei ia na o se tasina o mata upu sa talanoaga o le Talofa Pass o tele mumulo o le Malo le atunu o na o le tele o nei tagata ua uma o na lesi talaina ia ai o atu tūlanga o le a o ina na fatino ia whainga malanga ia ai to stuck ai o na o le tele la tele nei tagata ia mese lava ia tūlanga o nei tagata matutu o nei tatou ia nei tamama tina matutu ele access la tō i meu computer ma menga telefoni mwhai la tō na whaatumu ia nisi o ia inga ma o afoi o documents they require ona whaatumu ina mo Talofa Pass ai ia o tūlanga lana ia o loo ele i maoti mai lava la se tūlanga o se fina ngalo o le awhionga kōwana pe o le autau fia ia lea Talofa Pass ai o le vaiaso foi rena te au na schedule ai le iloilonga i le mauta fono mauta sui ai ina ia whatalanoa ina i le tūlanga lea o le tele o le mabalu foi o le atunu ua le o whaalia o lato langona le fia i le tūlanga lea o le whatinu ina o le Talofa Pass ai Sina o le Talofa Pass o le visa e sui ai le visa foi po le pe mika le masanginga whewa e kua ia i en malo koko kasi kuila
pe o se pass full le mo wa ia fe malanga ingal ve kemin le mai mau pe ana tūlanga na o le Talofa Pass ia o weigu mai spare tele o lo fatino ino pe a ia pe itala to ia le masanga fa ia ai fa popo to i foi uma mal process le o le Talofa Pass ia o tele ia le gasu ina tangata fe wa o tele so ole pai aso fo o le fa pe e o lo fo ina ia se solo Tetee mo la to fo e o fia mana o wa falia foi ni se fina ngalo ni si o a foi o sui o le fono fai tu la fono i le tatau o la tau fia o no le tele la mona tangata o falia la to le marie male le fia i le fatino ina o le process i awa la vai le tu la o fewa inga O le Talofa Pass, se esa ma le visa ma le permika a. O le ale winga tonu o le Talofa Pass. Per tūlanga na o mele iai ua loa tatala uma ia whiawa inga ma nono tianga sa tato iai le teimea COVID. Ia ai pea la o le Talofa Pass ia lea. Ia o se mea le Malo ia se ilonga la te toi foi mai Amerika Samoa. Ia pe te malanga mai foi nei. You have to go through the process of the Talofa Pass. Ai ele faaogaina pea e malanga i se atu se ilonga e te sau e te malanga mai le Amerika Samoa. Ia ona whaatinoina lei o tūlanga lea o te leo maua le foia po le atonu ia se whautautanga ma le mas tūlanga foi whaumi ei ona whaatinoina le tūlanga ona ua tele a le Malo o le atonu ua whaalia la tō whaasea ma le ole tele fo sau ni uninga na tangata fo ina le ile tongi no pasese ia ma be fo i faunga o lo tama fai e femalanga ia e to sta o ma le fa tongu ina pe a fa le tongu tua ia fa tongu ina lo Talofa Pass le Paftai, sina o le last question. Te tau mai apo la lea sol te elefa mon mole. A o ai fo ile ta ia le vaenga. Mana ngang fa lo. Ole solo te lea ia o ta ia ma lo konneire vaenga ia o ila ia o le Amerika Samoa la mai ia o sui o le Amerika Samoa la mai o se whaputupotonga i lato o lo taula mua foi tūlanga o tui ia pe o mātou nei ele o whaia ni tui ia o e foi tangata o whaila tō tui ia ai ua lato tiro foi ma tai tū ia tūlanga o whaingotu ia o lato lana o lo taipua ai ma whau ia le a foi i le sorte ele o le a whai anga i le Talofa Pass Ia whaftaisina ona o tato taimi tau tuturi whaftaitele mo ne fiafi de mafuta mai whasoa mai foi meo tutupu si o tato atinu ia tutuila ma manua ia tautonu e mo foi la manua le vasa fau tato toi whasoa ai ia manuia lava whasausango le fiafi sina whaftaitele ia whaftai foi mo le manua ia mania foi lua suma ma le whatino ino le whapoe moe ia tō whasoifua whasoifua whaftai Wa whafonga le tātua tunu, whasoa fo mai tai tustala ia sina maunga mai moto whawhiwhianga ia tuila mamnua. Sui fo whalongo. A mua, o kau esere mele tupu i manua ma. Ile, o lewa makanga mafui e ia so umale. Whalongo le saunanga mai tai tustala. Lewa makanga mafui e ia so umale melo i. Iai pomu pa, lai pa yo. I kukuila mele iai ole alo eli tau wa li tui me manga kua foi le lua e kolu vai asu kaluai le ngalo vai sau wala sami sau ko la wala ole ala e mai ka ko le a fa wa ia e yai le mela ku pukayo e la pe on fai mai ia e singa le wa la ku le se suyo le Malo Amerika wa o kilo yai le mele ku pengi salo ngaka le ngala ku pe sai kisi voi o kai le nga sa
le fai mai ua kau malipelepe ma va papa foi la lo samia o anga fa penga me nga o po mu foi e fa ke kainga po ngi me wala kala mai po wale le nga mangingori au mo le nga fa ali mai TV fo ile va so kengi ile mo kurel ba mangu o mal mo kufu nga fa ali mai lalo wa solo lalo fa mangingo me ale ke mo le solo lalo e solo wa solo ke kai pe se mo mu ya la foi mo mu la foi mu ale ai o kele o lalo o mo kule na fa ali me lo ba ka solo papa o por mele o le nga lu ai le la me solo o de po lalo mo o langa fa penga ai nga mo mu ya ma ko sa ngai tie se lau le e wa makanga sa e wa de wa makanga la mai le ya le un ala langi ia ko mo fa un eri sa pe kelo sa la ia ka va mari le ya male le vesi fo la ku le Talofa Pass o le lo po la tu langa o kele ia mo pe mik le ka fisiringia foi sina le Talofa Pass ali tu fa folinga mai sa o e fa folinga mai Talofa Pass le o se pasi foi le pelo pe pa foi le na maka mai ve ke mel covid ya le pe pa le fa ku mo ngaka foi ia o ngai uele ko ngai vale le ma le pe pa la lola e le winga pe pa le talo ale mai singa o le e vai le per fongo kuila pa li foi la ko mga kuile il Talofa Pass le pa le fa pe kai ko Talofa Pass o si le visa o voi ma ko me kingira sai le visa o le o wa su da kero kuila o te mi ka le ale mai ka wa ko ese le visa ese Talofa Pass e o le lola ngaka mau le lola mau ngaka po ai mau be ala o lo ia ka Talofa Pass le tu o le pepa le e fa maungi ai o voi ile o mo o se fa mai me ser ko vikiri pe ke minge o le ka o so mali al mai i ku mo Pacifica faila Talofa Pass sa o ko e ka vola nga il Talofa Pass ka fo Talofa ma tofa ma e ka vonga fainga ia pa o ke me ku ai kuila mo ia malo lava fa fonga sa mo le tato poklame fai se malo longa tali mai ona fa wa tu le tato poklame e momoli atu le nganga o whaftai ale tato TV Samoa ie fu o langolango ina lo tato poklame i ko mengi o finangalo whaalia lunga lo tato TV Malo whaftai te lava le mo tima inga ia mai se fu o le fisoswan mai ia i lo tato TV mo i lava e pototau tai ia se seale atu le ama se sona toa a whautuanga whaftai tele ia whaftai fweli ina tangata na whiroa i o mai mwha whiroa i tato TV Samoa mai ali io ya le sa va ia to tele le i lo lato langolango ina fo fa mo tato TV Samoa lo whaftai le Malo la tonu whaftai le mafuta mai tai fe mo whautuanga ma tima inga le telo tai ia tau te whasoa ai o le awa iele ka ko website i lunga le le TV Samoa senie ko e ke alu e lunga ngale o le website le TV Samoa senie ia onga e le link ngai lalo e ke subscribe pai ma ia isi ia inga whaionga e whai lalo e ke whaionga e mai mo mai ai mai a fongfong mai foi de Tatou TV i vai aso pai kasi e whai whainga subscribe pai mai mo se swangi poangi ia foi whamkalanga foi laku lunga kako TV kako website ia kako ke plong mai e pea iaso luma kako pokalama al kako pokalama le ngali tu le neva iaso ia au lia foi pea vai aso foi pea mongi skala foi mai le fionga ia vui po le ko finge foi asina i ku kuila manua ia on kako ko fa so ele a fai foi ese se kala o se ale pokalama TV Samoa se ni o ia a mo ko fa foi mai TV Samoa ia tuima pa mo al kako pokalama le na mangia kere ka urmanga ko le ne yaso man ne va yaso mo le mai ia pa so i foi ia Samoa